Treasure Island. دوورگەی گەنجینە. Episode 1, The Old Sailor. دەریاوانەکە. The old sailor comes to the Admiral Benbow. دەریاوانە پیرەکە دێت بۆ ئەدمیرال بێنباو. I remember him as if it were yesterday. He came slowly to the door of the Admiral Benbow Inn, his sea chest following behind him on a hand cart. He was a strong, heavy man with long hair and old blue coat. His hands were rough and black with dirt, and he had a long scar from a sword across one cheek. لەبیرمەوەکو ئەوەی دوێنێ بوو بێت لەسەر خۆی هات بۆ میوانخانەی ئادمیرال بێنباو. سندوقە دەریایەکەی بەسەر عەرەبانەیەکی دەستیەوە بەدوایەوە بوو. پیاوێکی بەهێز و قورسی قژدرێژ بوو و قەمسەڵەیەکی کۆنیشینی لەبەردا بوو. دەستەکانی زبر و بەڕەشی پیس بوو و جێبرینێکی شمشێری درێژ بەلای ڕوومەتێکەوە بوو. He knocked on the inn door, and when my father opened the door, called roughly for a glass of rum. لە دەرگای میوانخانەکەیدا و کاتێک باوکم کردیەوە بەڕەقیەکەوە داوای پەرداخێک شەرابی ڕۆمی کرد. This is a pleasant, quiet bay for an inn, he said, and looked slowly around him at the cliffs and our inn. Here, mate, he cried to the man with the handcart. Help me to get my sea chest inside, he continued. Rum and simple food is what I want, and that cliff up there where I can watch the ships. You can call me Captain. Oh, I see what you want, he said, with a furious look, and threw down 3 or 4 gold coins in front of him. وتی ئەمە کەناراوێکی خۆش و هێمنە بۆ میوانخانە و بە هێواشی بە دەوری خۆیدا لە کەندەڵانەکە و میوانخانەکەی ڕوانی لێرە هاوڕێ هاواری کردە پیاوەکە کە عەرەبانە دەستێکەی پێبوو. یارمەتیم بە سندوقەکەم بهێنمە ژوورەوە. بەردەوام بوو. ڕۆم و خواردنی سادە تەنها شتن کە ئەمەوێت لەو کەندەڵانەوە کە لەوێوە دەتوانم کەشتێکان ببینم. دەتوانیت پێم بڵیت کاپتن. ئۆ ئەزانم چیت دەوێت. بەنیگاکردنێکی توندەوە و 3 یاخود 4 پارەی وردەی ئاڵتونی فڕێدایە بەردەستی. All day he was around the bay or up on the cliffs with his telescope. All evening he sat in the inn by the fire drinking rum. Mostly he did not speak when spoken to, but looked up suddenly and angrily, and we learned to stay away from him. He was very nervous of other sailors who came to the inn. One day he quietly promised me to give me a silver 4-penny coin every month if I would keep an eye open for the seaman with one leg. بە درێژایی ڕۆژ لە دەوری کەناراوەکەدا بوو یاخود بە دووربینەکەیەوە لەسەر کەندەڵانەکان بوو. هەموو شەوێکیش بەدەم ڕووم خواردنەوە لە میوانخانەکەدا لای ئاگرەکەوە دادەنیشت. بە زۆر قسەی نەدەکرد. کاتێک قسەی لەگەڵ بکردایە بەڵام لە ناکاو بە تووڕێەوە سەری بەرز دەکردەوە و ئێمەش فێر بووین لێی دوورکەوینەوە. زۆر نیگەران بوو لە دەریاوانەکانی تر کە دەهاتن بۆ میوانخانەکە. ڕۆژێک بەهێمنی بەڵێنی پێدام کە پارەیەکی 4 پێنسی زیوم بداتێ مانگانە ئەگەر چاوکراوە بم بۆ دەریاوانێک کە یەکلاقی هەبێت. The captain often drank too much rum and sang his old wild sea song. When he used it to hit his hand down hard on the table for silence before telling his frightening story of the sea. کاپتنەکە بە زۆر ڕوومێکی زۆری دەخواردەوە و گۆرانیە کۆنەکەی دەوت. ئەنجا بەتوندی دەستی دەکێشا بەسەر مێزەکەدا بۆ بێدەنگی پێش ئەوەی چیرۆکە ترسناکەکانی بگێڕێتەوە. They were about hangings, storms at sea and terrible crimes. چیرۆکەکانی لەسەر لە سێدارەدان و زریانی دەریا و تاوانی تۆقێنەر بوو. During the months that the old sailor stayed with us, my father became very ill. One day Dr. Livesey came to see him, and before he left, the smart, bright doctor sat in the same room as our dirty, heavy sailor, who suddenly started his usual song. لە ماوەی ئەو مانگەدا کە دەریاوانە پیرەکە لای ئێمە مایەوە باوکم زۆر نەخۆش کەوت. ڕۆژێک دکتۆر لیڤەسەی هات بۆ بینینی و پێش ئەوەی بڕوات دکتۆرە زیرەک و سەرنجڕاکێشەکە لە هەمان ژووردا دانیشت بوو. لەو کاتەدا دەریاوانە پۆخڵ و قورسەکەمان لە ناکاو دەستی کرد بە وتنی گۆرانیەکەی. 50 men on the dead man's chest. Yo-ho, yo-ho, a bottle of rum. Drink and devil had done for the rest. Yo-ho, yo-ho, and a bottle of rum.
15 پیاو لەسەر سندوقی پیاوە مردووەکە یۆهۆ یۆهۆ و بۆ بتڵێک ڕۆم خواردنەوە و شەیتانەکە باقیانی کوشت یۆهۆ یۆهۆ و بۆ تڵێک ڕۆم. Later on, he banged his hand on the table, which we all knew was a call for silence. Everyone, apart from Dr. Livesey, stopped talking. A few moments later, the captain cried, "Silence!" دواتر دەستی کوتا بەسەر مێزەکەدا ئەمەش هەمومان دەمانزانی بانگێکە بۆ بێدەنگی هەموو جگە لە دکتۆر لیڤەسەی لە قسەکردن وەستان چەند ساتێک دواتر کاپتنەکە هاواری کرد بێدەنگ. If you were talking about me, sir, said Dr. Livesey, I have one thing to say. If you go on drinking so much rum, then the world will soon be free of a very dirty old scoundrel. The captain jumped to his feet and took a knife out of his pocket. دکتۆر لیڤەسەی وتی ئەگەر لەگەڵ منتە بەڕێز هیچ نییە بێڵێم ئەگەر بەردەوام بیت لەسەر خواردنەوەی ڕووم بە زووی جیهان لە دەستی پیاوێکی زۆر پیسی کەم ئەدەب ڕزگاری دەبێت. کاپتنەکە هەستایە سەر پێ و چەقۆیەکی لە گەریفانیدا دەرهێنا. The doctor did not move, but spoke slowly. I'm a man of law, a magistrate, as well as a doctor. If you do not put that knife away, you will go to the next court and will be hanged. دکتۆرەکە نەجوڵە بەڵام بە هێواشی قسەی دەکرد. من پیاوێکی یاساییم و دادوەرم و هەروەها دکتۆریش. ئەگەر چەقۆکە دوور نەخەیتەوە دەچیتە دادگای داهاتوو و هەڵدەواسرێت. A few uncomfortable moments passed until the captain finally put the knife in his pocket and sat down heavily. چەند ساتێکی نامرتاحی تێپەڕی تاوەکو لە کۆتاییدا کاپتنەکە چەقۆکەی خستەوە گیرفانی و بەتوندی دانیشت. Black dog. Black dog. It was early one January morning while the captain was out at the beach with his telescope that the inn door opened and a man stepped in who I had never seen before. He wore a sword in his belt. His skin was unpleasant color and 2 fingers were missing from his left hand. بەیانەیەکی زووی مانگی جانیوەر بوو. کاتێک کاپتنەکە بە خۆی و دووربینەکەیەوە لە کەناری دەریاکەدا بوو کە دەرگای میوانخانەکە کرایەوە و پیاوێک هاتە ژوورەوە کە هەرگیز پێشتر نەمبینی بوو. پیاوەکە شمشێرێک بە پشتێنەکەیەوە بوو، ڕەنگی پێستی ناشرین بوو و 2 پەنجەشی لە دەستی چەپی نەما بوو. He sat down at the table, then called me closer. Is this here table for my mate, Bill? He asked, a strange look on his face. لەسەر یەکێک لە مێزەکان دانیشت و ئەنجا بانگی کردم پرسیاری کرد ئایا ئەم مێزە لێرە بۆ برادەرەکەم بێڵە؟ نیگایەکی غەریب لە دەم و چاویدا بوو. I said that the table was for a man who we called the captain. وتم مێزەکە بۆ پیاوێکە پێی دەڵێن کاپتن. Well, he said, my mate would be called the captain, probably. He had a cut on one cheek and he's very pleasant when he's drunk. Is my mate Bill? So, is he here? وتی باشە ڕەنگە هاوڕێکەم پێی بوترێت کاپتن. ئەوی برینێک لەسەر گۆنایەکێتی و کاتێکیش سەرخۆش دەبێت زۆر سەرنجڕاکێش دەبێت. ئەو هاوڕێی منە بێڵ کەواتە ئەو لێرەیە؟ I told him he was out walking. پێم وت ڕۆشتۆتە دەرەوە بۆ پیاسە. Well, he replied, you and me will just get behind the door and we will give Bill a little surprise. He made me hide and I became very worried when I saw him take out his sword. وەڵامی دایەوە باشە من و تۆ هەرکە ڕۆشتینە ئەو دیوی دەرگاکەوە مفاجئەیەکی بچووک دەدەینە بێڵ. شاردمیەوە و منیش زۆر ترسام کاتێک کە بینیم شمشێرەکەی دەرهێنا. At last, the captain came in and walked toward his breakfast table. لە کۆتاییدا کاپتن هاتە ژوورەوە و بەرەو ڕووی مێزی نانی بەیانەکەی ڕۆشت. Bill, said the stranger. The captain turned to face us. His face turned white. غەریبەکە وتی بێڵ. کاپتن ڕووی کردە ئێمە دەموچاوی سپی هەڵگەڕا. Come, Bill, you know me. You're old shipmate, surely, said the man. دەی بێڵ تۆ من دەناسی هاوڕێ کۆنە کەشتیوانەکەتم بە دڵنیاییەوە. The captain's eye opened wide and he said, Black dog.
کاپتن چاویدا چەقاندوتی بلاک دۆگ. That's right, Black Dog. Come to see his old shipmate Billy. Oh, we have seen some time together since I lost these two fingers, he said, holding up his hand. وتی ڕاستە بلاک دۆگ هاتووە بۆ بینینی بێڵی هاوڕێ کۆنە کەشتیوانەکەی. دەورانێکمان بەیەکەوە دیوە لەو کاتەوەی ئەم دوو پەنجەیەم لەدەستداوە پەنجەکانی بەرز کردەوە. I brought them some rum and then left the room. At first I could only hear low voices, but then they became louder. Then all of a sudden there was loud swearing and I heard something crash to the floor. There was the sound of metal against metal, and then a cry of pain. The next moment, I saw Black Dog running away with Captain close behind. They were both carrying swords, and Black Dog had blood streaming from his shoulder. But Black Dog was faster than the captain, and he was soon outside and over the hill. هەندێک ڕوومم بۆ هێنان و ژوورەکەم بەجێهێشت. لە سەرەتادا تەنها دەمتوانی گوێم لە هەندێک دەنگی نزم بێت، بەڵام دواتر دەنگەکان بەرز بوونەوە. ئەنجا لە ناکاو جنێودان بوو بە دەنگی بەرز و گوێم لە هەندێک شتشکان بوو لەسەر زەویەکە. دەنگی پێکدا کێشانی کانزا دەهات و دواتر هاوارێکی ئازار ساتی دواتر بینیم بلاک دۆگ هەڵهات. وە کاپتنیش بە شوێنێوە بوو. هەردووکیان شمشێریان بەدەستەوە بوو و بلاک دۆگ خوێن لە شانێکی دەچۆڕە. بەڵام بلاک دۆگ خێراتر بوو لە کاپتن و بە زووی ڕۆشتە دەرەوە و گەشتە سەر تەپۆڵکەکە. The captain came back into the inn and said, Jim, rum. But as he spoke, he started to fall against the wall. کاپتن هاتەوە بۆ چێشتخانەکە وتی جیم ڕۆم. بەڵام هەرکە قسەی کرد خەریک بوو دەیدا بە دیوارەکەدا. Rum, he repeated. I have to get away from here. دووبارەی کردەوە ڕۆم. من دەبێت لێرە دوور بکەومەوە. I ran to get the rum. While I was in the next room, I heard a crash. I ran in and found him lying on the floor. The captain was breathing very loud and hard. His eyes were closed and his face was a horrible color. ڕام کرد ڕوومی بۆ بێنم. کاتێک لە ژوورەکەی تردا بووم گوێم لە شکانی شتێک بوو. ڕام کردە ژوورە و بینیم لەسەر زەویەکە کەوت بوو. کاپتن بە بەرزی و بە سەختی هەناسەی دەدا. چاوەکانی داخرابوون و ڕوخساری ڕەنگێکی تۆخێنەر بوو. My mother had now come downstairs, but we did not know what to do. At that moment, Dr. Livesey came in, on his way to see my father. لەم کاتەدا دایکم هاتە خوارەوە، بەڵام نەمانزانی چی بکەین. لەو ساتەدا دکتۆر لیڤەسەی هاتە ژوورەوە. بەڕێوە بوو بۆ بینینی باوکم. He's made himself very ill with too much rum, but I will do my best to save his life, said the doctor when he had looked at him. دکتۆر وتی خۆی زۆر نەخۆش خستووە بە خواردنەوەی ڕوومێکی زۆر. بەڵام هەوڵی خۆم دەدەم بۆ ڕزگارکردنی ژیانی کاتێک کە تەماشای کرد. The doctor pulled off the captain's shirt to start his work, and I saw several tattoos on the captain's arm. They read, "Here's luck, a fair wind, belly bones." دکتۆر جلەکانی کاپتنی داکاند بۆ ئەوەی دەست بە کارەکەی بکات و منیش هەندێک تاتۆم لەسەر قۆڵی کاپتن بینی. نووسرا بوو بەخت لێرەیە، بایەکی نەرم، بیلی بۆنز. It was some times later before the captain opened his eyes. First he looked around the room and then he tried to get up, crying, "Where is Black Dog?" هەندێک دواتر بوو کاپتن چاوی کردەوە. یەکەم جار چاوێکی بە ژوورەکەدا گێڕا و ئینجا هەوڵیدا هەستێتە سەر پێ. هاواری کرد بلاک دۆگ لەکوێیە؟ "There is no Black Dog here," replied the doctor. "You have been drinking rum and you have had a stroke. Now, what I have to say to you is this. One glass of rum will not kill you, but if you take one, you will take another, and if you do not stop, you will die. Come on now. I'll help you to your bed." دکتۆر وەڵامی دایەوە هیچ بلاک دۆگێک لێرە نییە. ڕوومت خواردەوە و جەڵدەیەک لێی داوی. کێشەش ئەوەیە کە دەتوانم پێتی بڵێم ئەمەیە ئەگەر یەک پەرداخی تر ڕووم بخۆیتەوە جەڵدەیەکی تر لێت دەدات و ئەگەر وازی نەهێنی دەتکوژێت. یاڵە هەستە یارمەتی دەم بۆ سەرجێگەکەت. We managed to get him upstairs and onto his bed. He should lie in bed for a week, said the doctor.
as soon as we had closed the door. That's the best thing for him and you, but another stroke would finish him off. بردمانە سەرەوە بۆ قاتی سەرەوە و بۆ سەر جێگەکەی. هەر کە دەرگاکەمان داخست دکتۆر وتی دەبێت لە جێگەکەیدا بمێنێتەوە بۆ ماوەی هەفتەیەک. ئەوە باشترین شتە بۆی و بۆ تۆش. بەڵام جەڵدەیەکی تر کۆتایی پێدەهێنێت. The black spot. خاڵە ڕەشەکە. At about midday, I went to see the captain. He seems both weak and excited. Jim, he said, every month I have given you a silver fourpenny. You'll bring me a little drink of rum now, won't you? لە نزیکەی نیوەڕۆدا ڕۆشتم بۆ بینینی کاپتن. لە هەمان کاتدا لاواز و دڵخۆش دەرکەوت. وتی جیم، هەر مانگە و 4 پێنسی زیویم پێداوی. ئێستا کەمێک ڕۆمم بۆ دێنی ئێستا؟ وانیە؟ The doctor, I began. وتم دکتۆرەکە. He started to swear and then said, what does that doctor know about the life at sea? I've lived on rum, I tell you. Your doctor said himself 1 glass would not hurt me. I will give you a golden guinea for some, Jim. دەستی بە جنێودان کرد و ئنجاوتی دکتۆر چی لە ژیانی دەریایی دەزانێ؟ من لەسەر ڕووم ژیاوم پێت دەڵێم دکتۆرەکەت خۆی وتی 1 پەرداغ ئازاریم نادات. جونەیەکی ئاڵتونت پێدەدەم بۆ هەندێک جیم. I want what you owe my father. That's all, I said. For he had been very slow to pay us. I will get you 1 glass and no more. وتم ئەوەم دەوێت کە قەرزاری باوکمی تەنها ئەوە. لەبەر ئەوە بوو زۆر لەسەر خۆ پارەیدا بوو. 1 پەرداخت بۆ دێنم و زیاتر نا. When I brought it to him, he took it quickly and drank it down. کاتێک بۆم هێنا بە خێرایی وەریگرت و هەمووی خواردەوە. Hey, he said, that's better. How long do I have to lie here? وتی ئای وا باشترە بۆ ماوەی چەندێکە لێرەدا پاڵکەوتوم. A week, at least, I said. وتم هەفتەیەک بەلایانی کەمەوە. I can't do that, he cried. هاواری کرد ناتوانم ئەوە بکەم. But he was too weak to get up, and he lay back for a while in silence. بەڵام زۆر لاواز بوو تا بتوانێت هەستێت و بۆ ماوەیەک بەبێ دەنگی پاڵکەوتەوە. Jim, he said after a time, it is my old sea chest they want. If I can't get away, you go to, well, yes, you go to the doctor. Tell him to bring the magistrate here to the Admiral Binbao to get all of old Flint's crew, and all of them that's left. I was Flint's first mate, and I'm the only one that knows the place. He gave it to me when he was dying. But don't tell the doctor unless they get the black spot on me, or unless you see that black dog or the sailor with 1 leg. دوای ماوەیە کوتی جیم ئەوە سندوقە دەریایە کۆنەکەمە ئەوان دەیانەوێت. ئەگەر نەمتوانی دوورکەومەوە تۆ بڕۆ بۆ لای. باشە ئابڵێ. بڕۆ بۆ لای دکتۆرەکە پێی بڵێ پۆلیسی لێکۆڵینەوە بێنێت بۆ ئێرە. ئەدمیراڵ بێنباو بۆ ئەوەی هەموو تاقمەکەی فلند کۆبکەنەوە. هەموو ئەوانەی کەماون من کەسی دەستەڕاستی فلند بووم و منیش تەنها کەسم شوێنەکە بزانم. ئەو دای بە من کاتێک خەریب بوو دەمرد. بەڵام بە دکتۆرەکە مەڵێ تاوەکو خاڵە ڕەشەکە یان لەسەر من پێدەگات یاخود تاوەکو بلاک دۆگ دەبینن یاخود دەریاوانە یەکلاقەکە. But what is the black spot, Captain? I asked. پرسیارم کرد بەڵام خاڵە ڕەشەکە چییە کاپتن؟ That's a sort of warning, mate. If I get that black spot, it means they are coming to get me and what I've got. Keep your eyes open, Jim. I will give you half of everything I have promised. I promise you. ئەو وەکو هێمایەکی ئاگدارکردنەوەیە هاوڕێ. ئەگەر خاڵە ڕەشەکە پێ بگات واتە دێن بۆ بردنی من و ئەوەشی کە هەمە چاوکراوە بە جیم. نیوەی هەموو شتێکت دەدەمێ بەڵێنت پێدەدەم. What I would have done if everything had gone well, I don't know. But my poor father died quite suddenly that evening. All of the neighbors came to visit and there were a lot to arrange. So I was too busy and upset to think of the captain. چیم دەکرد ئەگەر بەهاتایە هەموو شتێک بەباشی بڕۆشتایە نازانم. بەڵام باوکە فەقیرەکەم کتوپڕ ئەو شەوە مرد.
هەموو دراوسێکان هاتن بۆ سەردان و کاری زۆر بوو ڕێکیان بخەم. بۆیە زۆر سەرقاڵ و بێزار بووم تاوەکو بتوانم بیر لە کاپتن بکەمەوە. The following day, the captain came downstairs, ate a little and got himself some rum. On the night before we buried my father, he was as drunk as ever. He sat at the table with his sword ready in front of him, singing his ugly old sea songs. But he was still very weak and seemed to be getting worse, not better. ڕۆژی دواتر کاپتن هاتە نهۆمی خوارەوە. کەمێکی خوارد و هەندێک ڕوومی بۆ خۆی هێنا. شەوەکەی پێشناشتنی باوکم هێندەی جارانی خواردبووە. لەسەر مێزەکە دانیشت و شمشێرەکەی خستە بەردەستی، گۆرانیە دەریایە ناخۆشەکانی دەچڕی. بەڵام هێشتا زۆر لاواز بوو، وا دەردەکەوت خراپتر بێت نەوەک باشتر. Several days later, and on a cold, foggy afternoon, I was standing at the door full of sad thoughts about my father. As I stood there, I saw someone coming slowly along the road. The man was blind. He was walking along, tapping a stick in front of him. He wore a cloth over his eyes and nose and was bent over. I had never in my life seen such a terrible-looking man. He stopped a little away from the inn, and he said in a loud voice, "Will any good man tell a poor blind man where he is?" چەند ڕۆژێکی دواتر لە ڕۆژێکی ساردی تەماویدا لە پێش دەرگاکەدا ڕاوەستا بووم و مێشکم پڕ بوو لە بیری دڵتەنگی باوکم. کە لەوێ وەستا بووم بینیم کەسێک بە شوێنەی بە درێژای ڕێگەکەدا دێت. پیاوەکە کوێر بوو، ڕێی دەکرد و گۆچانەکەی لە پێشەوە دەدا بە زەویدا. پارچەیەک پەڕۆیدا بوو بەسەر چاوەکانی و لوتیدا و چەما بووە. بە تەمەنم پیاوی وا ڕوخسار ناشرینم نەبینی بوو. تۆزێک لە دووری میوانخانەکە وەستا و بە دەنگێکی بەرزوتی ئایا هیچ پیاوێکی باش بە پیاوێکی هەژاری نابینە دەڵێت لەکوێیە؟ You are at the Admiral Benbow, I replied. وەڵامم دایەوە تۆ لە ئەدمیراڵ بێنباویت. Give me your hand, young friend, and lead me in, he said. وتی هاوڕێی گەنج دەستم بەرێو بمبەر بۆ ژوورەوە. I held out my hand and the terrible man held it hard. He pulled me up close to him and said, "Now, boy, take me into the captain." دەستم درێژ کرد و پیاوە ناشرینەکە تند گرتیمی. بەرەو نزیکی خۆی ڕایکێشام و وتی ئێستا کوڕە بمبە ژوورەوە بۆ لای کاپتن. Sir, I said, I can't. The captain is now what he used to be. He sits with his sword ready. وتم بەڕێز ناتوانم. کاپتن وەکو جاران نەماوە، دانیشتووە و شمشێری حازر کردووە. Take me in or I will break your arms, he said, and pulled my arm roughly. It was the hardest, coldest voice I had ever heard. I was so frightened that I led him into the room where the captain was sitting. وتی بمبە بۆ لای ئەگینا قۆڵت دەشکێنم. بە توندی قۆڵمی ڕاکێشە ئەوە ڕەقترین و بێتامترین دەنگ بوو تا ئێستا بیستە بێتم. زۆر ترسام بۆیە ڕێنوێنیم کرد بۆ ئەو ژوورەی کە کاپتن لی دانیشت بوو. The poor captain lifted his head, and it was easy to see that he was very frightened. Now, Bill, sit where you are, said the man. Hold out your left hand. Boy, take his left hand and bring it near my right hand. کاپتنی فەقیر سەری بەرز کردەوە و بە ئاسانی دیار بوو کە زۆر ترسا. پیاوەکەوتی ئێستا بەڵ لە شوێنی خۆت دانیشە. دەستی چەپت درێژکە. کوڕە دەستی چەپی بگرە و بیهێنە نزیکی دەستی ڕاستم. We both did what we were told, and I saw him put something into the captain's hand, which quickly closed on it. هەردووکمان ئەوەمان کرد کە پێمان وترا بوو و بینیم شتێکی خستە دەستی کاپتنەوە کە بە خێرایی لێ وردبووەوە. The blind man suddenly went out of the door. I stood without moving and heard his stick go tap-tapping down the street. پیاوە نابیناکە لە ناکاو لە دەرگاکە ڕۆشتە دەرەوە. بێ جوڵەوەستام و گوێم لە دەنگی پیاکێشانی گۆچانەکەی بوو بە شەقامەکەدا ڕۆشتە خوارەوە. The captain looked down into his hand. 10 o'clock, he cried. I have got 6 hours, he said, and tried to stand up. But he suddenly put his hand to his neck and then, with a strange sound, fell face first onto the floor. کاپتن تەماشای ناودەستی کرد، هاواری کرد کاژمێر دە. وتی 6 کاژمێرم لە بەردەستدایە.
و هەوڵیدا هەستێتە سەر پێ، بەڵام لە ناکاو دەستی گرت بە ملیەوە و اینجا بە دەنگێکی نامۆ یەکەم جار بەڕوودا بەسەر زەویەکەدا کەوت. I shouted to my mother, but it was too late. هاوارم کردە دایکم، بەڵام درەنگ بوو، کاپتن مرد.